Sisimiut TV tallimanngornermi marsip aqqarngani 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni takusassatta ilaat ukioq kingulleq Aasianni Mini Arctic Jam ingerlanneqarmat immiussaapput. Takutassagut tikissinnaanngorpagut, tassa siorna ukiakkut september aallartissimalersoq Aasianni Mini Arctic Jam ingerlanneqarpoq, tassa kulturikkut sammisassaqartitsivik aliikkutassaqarfiusorlu. Unnuk manna takutissavagut B-boy Maniac inuttaralugu Jonathan Tjellesen Danmarkiminngaanneersoq. Taavalu aamma Stjerne for en Aften ingerlanneqarmat erinarsortoq Ulla Huk aamma takujumaarparput. Kiisalu aamma Avanersuarmiut qilaatersortut takujumaarpagut. Isiginnaarluarisi. Nuff a dem a shot, nuff a dem a sting. Every time you see dem a pure bling bling. Oh, what a thing. Pure muggling, grinding and whining. And the mother dem a move in a perfect timing. Dem a dance and dance to the dancehall rhythm. And the way the tune nice is and chicken stuffing. Hey mama, this shit that make you move. Mama, get on the floor and move your booty, mama. Do the blast, blast, the blast, and the pajama. So shake your bum, mama, come on. Now, mama, get on the floor, move your booty. Takkukana Julia. Kisimittoq ikaninnga. Qungujussaqarani. Aasarisseruttora. Aperissanerpara. Kiap taamak pinera. Ikatigisimanga. Nakkina Julia. Nujasuiloqernare. Kalaallit tassa pisata. Nutsuarsimallugit. Singagaluunngit. Qimmalarit Julia. Ajortut qaangiukkami. Nannumi, qitornaqarni, qitornitapamiu, nanu, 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 nannumi, qitornaqarni, qitornitapamiu, nanu, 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 nannumi, qitornaqarni, qitornitapamiu, nanu, nanu, nanu. Ue, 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 ue. Takoreerpagut Aasianni siorna Mini Arctic Jam ukiakkut ingerlanneqarmat aliikkusersueqataasut ilaat B-boy Maniac inuttaralugu Jonathan Tjellesen taavalu Stjerne for en Aftenimi erinarsorpoq Ulla Huk kiisalu Avanersuarmiut qilaatersortut takuagut. Una aallakaatitaq aqagu tallimanngornermi, arfininngornermi, utoqqatserpunga, arfininngornermi nalunaaqutaq tallimat qeqqa takuteqqissavarput. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu.